Dèni rø dù we Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Màkó 8 tut 1 ciq kèní 10 ciq vdùng taq kèní íe. Wenila taq vsvng luksuk vdv̀ng kèní kùm ráì nø v́mlv́m pà gø màv́l lò rvt ang coqcv́nrì gwv̀nā dangí angmaq svng yadø v̄lòe. Vsvng luksuk yarì svng ngàí mvríngòe. Angmaq nø akvt ngà nvng tiqdø vshø̀m ni v̄l daqshà nø v́mlv́m pà gø màv́là bøà. Angmaq màv́mshaq ngàí la shvlòngònøng nø tvrà rv̄mø angmaq svrícì bv̀ngv̄me. Kadø íe wani vrúm kèní di ráì we gø tiqmaq v̄le v̄lòe. Ang coqcv́nrìí ang svng vtà ngò nø yadø rvgaq mvgùng tiqyv́ngø vsvng yadv́ngte làga dø zìdùng nø kayv́ng kèní lvlú nìni ni v̄lòe. Wekvt angí angmaq svng íni namaq yv́ng zìdùng kadv́ng chv̀ng v̄le ma wa røtnòe. Angmaqí shvngøt chv̀ng v̄le v̄lòe. Wekvt vsvng luksukrì nø vbà tø̀mø rúnglv́m angí dvka mòe. Wekvt zìdùng we shvngøt chv̀ng lá ngò nø oqà wa dangí angí vmøtnò nø angmaq svng zílv́m angí coqcv́nrì svng tvlèò nø angmaqí vsvng luksukrì kaq tònàòe. Ngàshì svmaqcè gø angmaq v́lò we angí shvmánò dangí werì gø angmaq svng tónàlv́m dvka mòe. Wekvt angmaqí á mò nø vgàá mì. Vchéò rì nø angmaqí shvngøt jv̀ng rvkò lòe. Angmaq v́m bǿì rì nø 4000 dv́ngte íe. Wedv́ngí angmaq svng angí shvlòòe. Ang nø welv́ngí ang coqcv́nrì nvng tiqdø kòngshí taq gùm svng zóngshìá mì nø Damanuta rvgaq svng dìá mì. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsv̀l lòng laq tuq daq.